Malawian Camera. Dziko la democracy lija, dziko la ufulu lija, dziko limene limapereka chitetezo kwa wina aliyense amene akufuna kupanga zimene akufuna kupanga, kaya zandale kaya zachipembedzo. Dziko limene lija panopa zikuoneka zoti democracy lija, ufulu uja kulibe, pamene ena akafuna kupanga nawo zachipani akumati dzimulirwa, ena kuphedwa. IMCP kutibulidwa, a DPP kutibulidwa, a PDP, a UDF, onse. Like, what's going on, guys? Chuchitika njani sabana? Nde paloma utenga apa. Taimisa mapulogalamu athu chakumasana kuno kuti tikuuze ni breaking news imene ikuchitika kumene kumponera, kumene achipani cha DPP apwetekedwa kwambiri ndi anyamata a IMCP. Nkhani kunena kuti lero li achipani cha DPP akonza msonkhano kupita, tikamapita cha ku Kasisi uko tisanafike pabuwa, ndi kumene kuli msonkhano wa DPP. Choncho anthu anali akunyamuka kukonzekera kuti akakhale nawo msonkhano umenewu. Komano after the police, kwa amene mukudziwa ko kumponera pa police pachatika pamano pamusi paja, ndi pamene anakachingidwa ma members a DPP ndipo amenyedwa kwambiri. Ena avulazidwa modesa nkhawa, tikunena pano ali ku chipatala cha kumponera. Choncho tikupempheni inu amene muli pafupi makamaka ma members a DPP kumponera, komanso mwina mulilongwe tathamanga kapena mwaziwisa akuluakulu kunena kuti ma members a DPP apwetekedwa modesa nkhawa ndi anyamata amene akuoneka kuti ndi IMCP amene anakawachingira pa nsewu akupita ku msonkhano ku Kasisi. Tikamapita chakubuwa uko ndizomvetsa chisoni kwambiri mu dziko la democracy kuti mchitidwe ofuna kuphana omenyana ukupitirirabe. Ena ndi awo akonzanso msonkhano wawo ataona kuti a DPP akonza msonkhano, a vice president akupita ku Salima lero, nawonso a MCP so akonzanso msonkhano wawo moyandikanaso ndi malo omwenso akupangaso a DPP. Sindikudziwa kuti kodi zisankho za 2025 zikhala zotani. The DC scandal ya age bill, ka grupo kacha kamene kakupanga za age limit kacha, ka grupo kacha scandal mena I hope mwaidziwa poneka ndo yankhapo mbali yake. Amalawi, ine ndine Bon Kalindo. Ndabweraso chakumama wakuno kuti ndiyankhepo ziwiri zitatu zimene anthu kunja uko akufunsa, ndipo akufuna mayankho kuchokera kwa ine ngati mtsogoleri, ngati activist, ngati amene akuyang'anira Malawi First komanso olankhulirapo Amalawi mavuto osiyanasiyana. Kunja uku kukuyenda listi ya anthu amene akuyerekezeredwa kapena akuganiziridwa kuti ndi ma members a gulu limene likupanga nkhani ya age bill. Ija ikufunidwa kupita ku parliament kuti akalese anthu amene ndiwo achikulire kuti asayimirire nawo upresident umene ukubwera mu chaka cha 2025 makamaka pa 16 September. Ndinene kuti zinalo ndilanga, nambala yonso ndiyanga, ndipo sindikuchita regret china chilichonse, ndipo sindikufunanso kukuna mizani kuti zinalo silanga kapena nambala yosiyanga, zimene zozo ndizanga. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti kukhala membala mu gulu limeneli la age bill kapena zina langa kutuluka pamene but does not mean kuti ineyo maganizo awo ndizokhumba zawo ndikugwirizana nawo. Ndi in fact kumene koko ndikumenenso ine ndimatengerako information kwa amene mwakhala mukundisatira ine. Ndakhala ndikutulusa maaudio onyoza gulu limeneli, olankhulapo za kuyipa kwa chilinganizo chimenechi. Chikhalire nicho ena mukungoyang'anapo zina langalo osayang'ana zimene ine ndakhala ndikulankhula. Ndafuna ndikuuzeni kuti Amalawi tiyeni pena pake tisanayambe kumunyoza munthu, kumutukwana munthu, tiziyamba kaye tafufuza chilungamo kodi chachitika ndi chani. Ine sine admin wa kumeneko,
mukayang'ana bwinobwino zina langa sili kutuluka pena paliponse poonesa kuti ndine admin. Ine ndangokhala nawo pa listi ya anthu amene ali mu gulu la ejibiru. Ndikanakhala kuti ndine admin, mameseji onyoza kapena kundikayikira ndiye kuti kukanakhala koona. Koma ine ndangokhala nawo mugululo, ndipo kukhala nawo mugululo kwandithandiza kwambiri chifukwa ndikumene ine ndimatola zimene anthu amapangana, inenso ndikumatulusa ku dziko. Ndikanakhala kuti ndine membala wawo weniweni, mwinaso pa gulupu akanakhala atandichosa kale. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti zonse zimene ine ndimalankhula ngati DC ndimazitengatu m'magulu. Ndipo ine ndili m'magulu osiyanasiyana, kuphatikiza magulu a MCPO, kuphatikiza magulu a UDF, kuphatikiza magulu a Ford, magulu a DPP, magulu osiyanasiyana ngakhale a machalichi osiyanasiyana. Funso nkumafunsa kuti kodi nkhani zonse zimene ine ndimalankhula daily kuchokera pa 1 pakana pa 30 mwezi wina uliwonse ndimazitenga kuti? Ndimazitenga m'magulu. Choncho inu amene mukundifunsa mafunso kuti kodi nambala iyi ndi yanu, mukupezeka pamene pabwanji, ndinene kuti nambala yo ndi yanga, zina lonso ndine Boni Kalindo, ndipo sindikubisa, sindikuchita regret. Koma mwina muafuse anthuwo amene akupangirani screenshot yo, muafuse kuti tatipasireni soni ma message ankhani zimene zimakambidwa kumeneku, kodi ma message a Boni Kalindo aliko? Mupeza kuti ma message osakupasani ainewo, akupasani anthu ena chifukwa ine chichitiridwe ni adi mu gulu limeneli. Ine sinachitepo comment, koma ndimangotolapo nkhanizo ndikumangopitisa ku ziko. Ndipo izi sindikupanga koyamba, ndakhala ndikupanga kwa nthawi yonseyi, sindikuchita regret. Choncho ena kaya munyasidwa nane, kaya munditukwana monga mene akutukwanira, kaya mundisika monga mene ena akunenera kuti ndine mfiti ndipo sadzandikhulupirira, zimenezo ndi zanu. Koma ineyo ndinalowa mgulu limeneli, ndinalochita kulowesedwa, sinazilowese ndekha, komanso sine admin, komanso sinalankhulepo. Koma kukhala kanga ku gulu limeneli kwandithandiza kwambiri chifukwa ndakhala ndikumamva, ndikumaona zimene anthu akukambirana, ine ndikumakatulusa ma audio. Ndipo nkhani zanga zambiri za ineyo zimachoka m'magulu ngati gulu limene la ejibiru. Ndipo ndafuna izi muzimve ino amalawi mamawa uno kuti mukamapanga miseche yanu ndikumalankhula zonyoza, muziwe kuti ine ngakhale olo MBC ndimayionera, ngakhale MBC yo ndiyo bowa ndimaonera osakhala kufuna, ndimaonera ndikumvera sopakana wireless yawo cholinga ndizitolako nkhani. Ngakhale misonkhano ya chakwera imene ili yonyasa, imene ili ya uchisiru ndimaonera, imene sisangalasa ndimaonera misonkhano yawo cholinga ndizitenga kunkhani ndizikupasani inu amalawi. Choncho ngati mukuona ngati zimene ndapangazo nzolakwika, kwa iniyo ndizolakwika, koma kwa ine sizolakwika chifukwa ndakhala ndikutola nkhani zimene amakambirana ejibiru kuti atenge biru imene ipite ku parliament. Inunso amalawi ndikumamva maaudio yanga ndikunyoza. Uthenga wanga mama uno ndi umenewo, unena kuti kwa amene mukunditumizira ma message ndakuyankhani, kwa amene mukuyimba foni kuti muziwe chilungamo ndakuyankhani. Nkhani yake ndionena kuti ndizoona anandiphatikiza pa gulu limenelo. Ndipo mukaonesesa panepo pali anthu ambirimbiri, si Boni Kalindo yekha iya. Kodi anthu amene enawo ndi olemera angapeze nthawi ndikumakakambirana zimenezo? Kumuphatikiza munthu pagulu sizisonyeza nthawi zonse kuti iye ndi membala wa pamenepo, ena amakhalapo ngati maspy. Boni Kalindo, the DC, sindimaopa, sindigwedezeka, ndipo sindikuchita regret china chilichonse. Malawi, Camera.